Шынғайықты көресің, қуанышқа енесің, жамандықтан жүреніп, жақсылыққа енесің. Сәлем, достар! Кеттік, бірге жаттығу жасаймыз! Алғашқы жаттығуымызды орындықта отырып жасаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жарайсыңдар, достар. Енді екінші жаттығуымызға көшейік. Екінші жаттығуымнан дай. Қолымызды желкеге қойып, оңға солға бұрыламыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Енді үшінші жаттығуға кірісейік. Үшінші жаттығуымызды жасау үшін шалқадан жатамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тамаша, достар! Қолымызды кеуде тұсына қойып, артқа қарай сермейміз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Арқамызды тік ұстап жасаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жарайсыңдар, достар, келесі жаттығуға көшейік. Қолымызды алға созып, отырып тұрамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жарайсыңдар, достар, сау болыңдар!